Woe gbɔna mi ve nuɖaɖa kple davi. Meɖokɔ egbea míegbɔna watermelonade wɔ ge. Watermelonade enye juice. Juice yi ke míeze watermelon kple dɔntsi lemon gã. Ita egbea míedzidzi ge kura o. Míegbɔna simple juice aɖe wɔ ge. Juice ya ele very healthy. Mía sugar naneke gɔ̃ akpe ɖe eŋu o. It's just going to be natural juice aɖe wɔ ge míala. Juice ya hã is very rich in vitamin C. Ita ameɖewo ko míenɔ te ne míakpɔ ale mí juice wɔ ge ɖa. Gbãgbɔ nu yi hiã ge míala nye watermelon kple dɔntsi. Ameɖewo ko nye watermelon a me quarter watermelon zam, one quarter. Ita one quarter of watermelon a me dɔntsi gã ɖeka aɖe zam eye that is it. Gake ameɖewo ko ne edzi be yeawɔe wòsugbɔ anta ze half watermelon to two to dɔntsi woame eve. Yes, aha. Ta ameɖewo ko nye dɔntsia me kpali ho, watermelon hã me kpali ho. Me enɔ fridge me vie. Ta ameɖewo ko míadze míaƒe juice wɔwɔ gɔme. Yes. Ta first and foremost ameɖewo ko megbɔna nye watermelon na fli ge eye makɔ kɔ ɖe nye blender cup me. Nye grater hã hiã ge. Yes. Nye fli ge vivi akɔ kɔ ɖe blender cup me. Watermelon ne mikpɔe etsi nɔna ŋu sugbɔ paa. Yes. Yes. Mega mind about ekuɔ hã o. Ne mi wɔ vɔ míetsɔ ye ta meku feel free na blend kple ekuɔ hã. Alo ne medzi ma ŋta ɖe ekuɔ hã ɖe tso me. Gake me mewɔ vɔ me strain ge. Ta mehiã be maɖe ekuɔ me. Nesiam ɖe eme me. Naneke me metsi o. Juice ya ŋta wɔe. Ne ekpɔ amedzrowo hã ŋta wɔe nakɔe serve wo. Juice ele very nutritious, ele very very tasty. Yes. Juice ele very very tasty. Ŋta wɔe ne ɖeviwo hã. Yes. Eya mehiã na sukli aɖeke o. Just natural sugars. Ta fia míewɔ fi míegbɔna watermelon akɔ akɔ ɖe míaƒe blender cup me. Yes. Roku ne mi gbɔna juice wɔ ga miadze agba miaklɔ shi nyuie fine. Hafi miawɔe ee aklɔ shi nyuie fine. Míeklɔ shi ho. Yes. Fifia míefui katã kɔ kɔ ɖe eme. Ta fifia míayi míaƒe next stage. Nye fifia míeko watermelon ɖe blender me vɔ the next one ge megbɔna nye be Natalie megbɔna nye lemon zest ge. Ye megbɔna zest ge efia be megbɔna grate ge me etrɔ via ɖe hiã ge akɔ wɔ drink ale. No need that nice flavor. Via ɖe ko grate ge mala. Yes. Just a little. Me fún aɖeke hiã o. Yes. Via ɖe ko hiã ge mala ale megblẽ. Ke ame ɖe ko ye via ɖe ko enyo. Ŋkɔ akɔ ɖe eme. Yes. Ke mi ko kɔ ɖe me the next nye bena ta ɖe me lemon juice ahiã ge. Ta me gbɔna me sem eve. Fifia ame ɖe ko ne edzi be dɔntsia etsi ɔva ma ame ɖe ko na lili ɖe wò counter shelf dzi. Afi na afi. Ne wɔ nenema ko juice katã vava ge me. Yes. Hafi mi gbɔna squeeze ge ɖeka we just need lemon na ɖeka pɛ ko. Na squeeze ko vɔ. Yes. Meɖoku mana mi tip ɖeka. Meɖoku ne squeeze lemon aleka vɔ, meɖoku megakɔe ƒu go. Lemon ne squeeze aleka waste antaze akɔ wɔ nu bubue. One thing antaze kɔ wɔ nye bena ta ɖe. Meɖoku abe ne ekpɔ be zi geɖea ne amewo zã microwave, ne mi zã microwave ekɔe heat detsi kple stew kple nuɔ, ekpɔ be ʋeʋã detsiɔ ƒe ʋeʋã kple stew katã enɔna microwave me. Ye ne ame aɖe ʋu microwave nenema be ya heat maybe milk alo meat pie alo nanea, ekpɔ be ne katsa ne eʋu microwave kɔ center ko elɔna ɖe dziwò ehɛn. One thing nye be na ta ɖe, meɖoku dɔ ŋtsia ne squeeze aleka eye megahiã mɔ. Ate dzi ceramic bowl alo microwave bowl akɔe kɔ da ɖe eme, aku tsi vi aɖe ɖe eme, akɔe de microwave me na heat for 3 minutes ɔnɔ tutu nenema. At least ne heat vɔ kɔ ne nɔ nenema le microwave at least for 20 minutes. After 20 minutes ɖe meɖoku ɖi ko dogoe ne na tutu microwave me. Ne tutu microwave me ne ne tutu microwave me kɔ ɖi hã menye ame ɖeke gblɔ ge no the kind of fresh smell dodo ge tso microwave me. Yes, ita ne wɔ aleka enana microwave me nɔna fresh. Tata flash maybe ne heat detsi alo stew vɔ ya ame ɖewo be ya heat bread alo meat pie alo nana. Ne ʋu microwave microwave me ʋeʋẽm fresh detsi alo naneke scent aɖeke meme tso ge va. Ita ne wɔ aleka gbe sia gbe wò microwave eme ʋeʋẽ ge fresh. Ye ne microwave nenema hã eɖe ne wɔ aleka eɖena oil kple stains wo katã le microwave me. Tɔgbe me ne wɔe nenema vɔ kɔ na dzi clean paper towel, paper tissue akɔe tutu microwave me kɔ ɖe. Wo ŋutɔ enuyiwo katã le microwave kpɔ ge le paper tissue me. Ita that is one tip. Ita nu ya mewɔ vɔ fie, nyemekɔ aƒu go, mekɔ atutu nye microwave me. Yes. Ita tip ɖeka le ma. Efia meɖoku míaƒe juice a mí strain a mígbɔna kɔ ge kɔ ɖe watermelon dzi. Evɔ. For the next thing koe nye be míegbɔna míaƒe watermelon a blend ge. Ƒe watermelon a blend. Blend vɔ. Meɖoku ye. Ita the next thing nye be na ta ɖe meɖoku megbɔna tsɔ ge. Ye megbɔna ŋutsiam tsɔ ge. Ita meɖoku nye strainer nye. Yes. Meɖoku ye dze ku míele. Juice are very very tasty. Very very tasty. Yes. Mehiã ne sukli naneke o. Eva aleke hã ɖeviwo hã ŋutɔ nui. Yes, ne kpɔ visitors wo hã, a serve wo fine. Míatɔ mewo me strain evɔ meɖo mi kpɔ nɔewo tsi ma e. Fifia metsi be magawɔ a second strain. Yes, medzi maga strain ye a second time. Meɖo zigbe ziga me strain nye juice ye gbɔ eve. In case be ne nane to si ve ma mataze another strain akɔ ɖe aɖe mo katã me ne nye juice on very very smooth and light. Ita meɖo ne zã ge ma nye nye juice strainer meɖo ya me zã ne ko strainer nye nye juice kple nye milk ni. Gake meɖo ne mele asu anta dzi chiffon cloth e chiffon avɔ ne nakɔ strain. Yes. Ta meɖo ne kɔ ge magba nye be na ta ɖi. Megbɔna kɔ akɔ ɖe nye juice strainer ma aleka. Yes. Kɔ fifia ma sẽŋu aleka kɔ. Mía katã strain ge ɖe eme fine. Yes. Ŋutɔ ye katã tɔ meɖo mía strain míaƒe juice vɔ. Yes, ye nye ele very simple. Ita fifia meɖo megbɔna kɔ akɔ ɖe nye glass bottle me. Ee, nye juice bottle me. Ta makɔe kɔ ɖe eme ne makɔe da ɖe fridgea me. Yes. Megbɔna chill ge nyuie fine. Ma enjoy. Yes. Ta meɖo ye míaƒe juice a nye ita. Mewɔe la ka kɔ ɖi. Mekɔe da ɖe fridgea me. Ne edzi be nàse vivi nɛ anta enjoy ne fa nyuie fa wòfa miɔmiɔmiɔ ne ŋdɔ ʋum aleke ko nàku ɖe nanɔ. Gake fifia meɖo ma serve ne miakpɔ ehɛn. Meɖo ne mikpɔ agba ma afia godzia frozen watermelon juice ɖe le asinye. Watermelon aɖe me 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 blend etsoe eko wɔ ice cubes ee. Megbɔna kɔ aserve drink ale ne miakpɔ. Nyemedzi be em maze ice cubes o. Mate meze watermelon cubes ɖo kɔ ne vivia ɔnɔ me. Yes. Ta watermelon cubes enye. Mafia mi ale mi serve ɖi. Meku nye juice aɖe me. Ye ma. Mekɔ dɔntsi aɖe le asinye afia godzi. Me slice kɔ ɖi. Aleka? Roku ne mikpɔe ɖe menya kpɔ. Roku mikpɔe. Kpɔ be nya kpɔ ŋutɔ. Be ne ne amedzro aɖe va srã wò, ko ne wɔ this nice cocktail ne ne serve aleka. Edzidzɔ ge nɛ. Yes. Ita míakpɔ watermelon ɖe nye. Akpe na mi be egba míekpɔ nuɖaɖa kple davi. Ee, egba míesrɔ̃ ale wowɔna simple watermelonade. Yes. Ne Mawu ɖie, míegago do ge ŋkeke aleka, míagako recipe bubu vɛ. Akpe na mi loo, Mawu nenɔ kpli mi. Mawu neyra mi be miekpɔ egbe ƒe edition. Ita, cheers. Akpe na mi. Mroko mi try. Yo, Mawu nenɔ kpli mi loo. Bye bye.